Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka nũndũ wa kũtũmbanĩsya ngewa ĩsu. Na ĩndĩ ĩtina wa Kalonzo kwasya Raila tosha, nĩtwaneena naku mwendwa mũsyaĩĩsya kuma malembeta kĩvathũkany'o kana kuma ngalĩko syĩ kĩvathũkany'o Ũkambanĩ, na twoosa mawoni maku. Na ĩndĩ eka twambe kũw'a ũndũ wasya. Kalonzo Musyoka kũthi kũlika kĩlĩonĩ kana affiliation ya Azimio. Nenda ũkwoti ndeto wawetie ĩvinda yĩngĩ na vu ĩtina, asya we ta mũtongoi wa nthĩ ya Ũkamba ndatonya kũkwata kw'oko Raila ĩvinda yĩngĩ ya katatũ. And want to differ with him on principles. A leader who doesn't give direction to his people in the right way and stand with firmness is a definitely a big loss to us as Kambas. Nĩtwĩnote kuma tene, Akamba, ĩla mũlu mũtĩsya waĩ nzĩanĩ, nĩwongamaa na akasya, "Nyie nũngamĩle vava na nĩsongele vau." But when a leader who doesn't up stand on his own farm and ground is a very big blow to us. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Charlie Musyoka. Nyie kũlingana na kĩla Kalonzo waendeesya ũmũnthĩ, noona kĩtaĩlĩte kwakwa. Nũndũ nĩngwona atwasya ta ithyĩ mbaĩ. Wasisya Nyanza, kwĩ kyama kĩthĩawa kĩtawa ODM, na kĩyĩsa ũkusw'a kĩkathi vandũ. Wasisya Rift Valley, ve kyama kĩtawa UDA, na UDA ndĩsa kũthi vandũ. Ĩndĩ we ta mwene nĩwata kyama na nĩwata mbaĩ kũthi vandũ vangĩ. Aĩlĩte nĩ kwĩtya kĩvĩla we mwene ta mũndũ, nĩ kana akakwata ivĩla syake sya mbunge. Yu ta yu wathi kũu, nũkwĩw'a andũ me na syama mbingĩ mũno, malikĩte na syama ite isu syake. Kũu ithyĩ ta Akamba, nyie nĩngwĩw'a atwĩka naĩ, nĩendaa athi ĩlevenĩ ta mũndũũme, ta ome ala angĩ. Nĩtwonete ĩtambya ĩnene ĩla mũtongoi wa Wiper, vala nyie nĩ registered member na ta nĩũngamĩte ũtetinĩ na kyama kya Wiper, oose ĩtambya ya kũtũtongoesya kũi Azimio, na nĩĩkĩĩthya ndeto ii ta mũtongoi wa mũika. Nĩnawetie o na kũndũ kũngĩ kana vala ũkatũtongoesya ta mũtongoi witũ wa mbaĩ, vau nĩvo tũkelekela. Kwoou nyie ũndũ ũsu nĩnaũthokya wa kwĩtha alika ũndũnĩ ũsu, nĩ ĩvinda yaĩlĩte. Na nyie ta mũtongoi wa mũika, nĩngwĩtha ndyonia Akamba vata witũ wa kũatĩĩa mwolooto ũsu na mũũngamo ũsu. Nyie ta Yoeli Mũindi Ndombi, nĩneew'a mũyo nĩ kĩla Kalonzo weeka. Nũndũ keka Kalonzo nĩnalika vu, vai ũmbano ũngĩ yaumĩlĩĩla. Namo ala meũneena naĩ, meneena mana. Lakini Kalonzo nĩ kyaũ? Nĩ mwana witũ, na nĩteetĩkĩla kĩla weeka. Na ithyĩ twĩ katĩ ka Azimio. Ũmũnthĩ neew'a mũyo nũndũ nĩtweetũngĩanĩa ta Akamba, twalika Azimio. Ĩla yĩ mboya yitũ Akamba, twĩtũngĩanĩe nĩ kana tũtonye ĩtha na vinya katĩ ka silikalĩ ĩla yũkĩte. Nyie nĩneew'a mũyo mũno Kalonzo Musyoka, Honorable Kalonzo Musyoka, alika Azimio. Nũndũ yu Akamba onthe, ngavana witũ Kĩvũtha, ngavana Ngilũ na ngavana Mũtũa wa Masakũ, ithyonthe yu nĩtweetũngĩanĩa vamwe ta Akamba. Na katĩ ka silikalĩ ĩla yũkĩte, yu Mũkamba ĩtha na vinya mwingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ kana tũtonye ũnewa keki ĩla yitũ ya kũũ Ũkamba, tũtonye ũnewa nesa ta Akamba.